desne strane iza dole kad siđe, znači pre Sopota. I kad sam uzeo ovdje, sam ja organizovao ekipu, svaka dunja rasečena, ručno, izvučena loža sa košticom i eventualno ono što je prozuklo. Sve. I odmah onog momenta na mašinu da je semeljem, jer ona vrlo brzo oksidira. Znači treba voditi računa što brže da bude prerada. I to sam uradio i plašio sam se malo, ali odlično ispalo. Jedino nisam uspio, mislio sam onako za začin, za prepek da ostavim, i bio sam ostavio dunje da uzri, da užuti, ona mirisa, znaš, dunja, kad je osjetiš, ne da je nasječiš, nego je osjetiš da miriše onako. Dunja sa ormara? Ne, nije mogla. Vidiš fleku danas malo ovako, dođeš sutra ovolika. Preko sutra pola. Gotovo.